Baby bus. Baby bus. Pilih perahu untuk petualanganmu. Kapal pesiar. Kamu bisa menghiasinya. Kiki, bisakah kamu mengirimkan kotak perhiasan kepada Kodi? Tidak masalah. Hati-hati di jalan. Ayo, mari kita lanjutkan perjalanan kita. Jangan khawatir, aku akan menyelamatkan kamu semua. Tolong! Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima ini. Ayo, mari kita lanjutkan perjalanan kita. Kita sudah hampir sampai. Awas, ada bajak laut. Ayo masukkan barang-barangnya. Cap buah-buahannya supaya tidak kena dipukul. Lain kali ya. Yeay! Kita sudah bebas. Ini hadiah untukku. Tak ada yang bisa menghentikan kita. Ayo, mari kita lanjutkan perjalanan kita. Ada apa, gajah? Aku tersesat. Kamu bisa antarin aku tidak? Tidak masalah. Ayo naik. Kita sudah hampir sampai. Ayolah. Badai akan datang. Awas. Ya!
Kita sudah hampir sampai. Let's go! Ayo, mari kita lanjutkan perjalanan. Ada apa, Kuda Nil? Perahuku rusak nih. Bisakah kamu mengirimkan pisang ini kepada Alan? Kamu bisa mengandalkanku. Selamat berlayar. Kita sudah hampir sampai. Ayolah. Kita sudah hampir sampai. Ayolah. Aku sudah sampai di rumah. Hai Alan, pisang ini dari si Kuda Nil. Terima kasih atas kiriman pisangnya. Ini hadiahmu. Sampai jumpa. Hati-hati di jalan ya. Aku harus mengirimkannya sebelum gelap. Aku harus mengirimkannya sebelum gelap. Aku sudah sampai di rumah. Terima kasih sudah diantarkan ya. Sama-sama. Terimalah ini. Sampai jumpa. Hati-hati di jalan. Ayo, mari kita lanjutkan perjalanan kita. Kita sudah hampir. Wah, gara-gara perahumu ikannya kabur semua ya. Gimana kalau aku bantu kamu menangkap ikannya? Beneran, terima kasih. Hoi, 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 hoi. Hoi, hoi. Hoi, hoi. Hoi, hoi. Hoi, hoi. Yeay! Yeay! Kamu nelayan yang sangat handal. Ini untukmu. Ini ikanmu. Wow, ikannya besar sekali ya. Ini hadiahku nih. Selamat jalan. Hai Kiki. Hai Cody. Ini kotak perhiasanmu. Yahoo! Terima kasih atas tas kiriman kotak perhiasannya ya. Sama-sama. Terima kasih banyak. Tolong bantu aku mendekorasi kastilnya. Lihat, rumahku kelihatan mengkilap sekali. Pilih perahu